Assalamu alaykum buradan. Wa alaykum salam, jaqsa? Mashinangiz balonga qarab berin-da, chotki. Mashina kerak emas, taza o mashina. Kerak emas deysizmi? Olmasa terezelerini jop berin-da, kan aynada. Moyke berem, anam rahmet adish. Bolmasa buradan 5 tenge beriniz. 5 tenge? Ya. Ya maqsad 5 tenge. Telefonga aqsha jinavatqanmi? Son. Telefon. Özünde qan telefon bar. Mende sol Samsung qo buradan. Samsung. Bu telefonu ne istiyorsun buladın bilesin mi? Bu telefonu ne istiyorsun? Alıp kalaysın, bitti koşar mısın? He anam, bu telefonu ben de kosumca akşa tavuğa buladın. Koyun, zey buradan. Binama turalı istiyorsun mi? Yok, ne o? Binama degen trading yasaydın platforma. Sen şey, sol programdan ürünü basan bar koy, sen ne tolka telefon, polni bastan ayak kiyini alasın. Yani de buyursa hafta gölü alasın o anam. Onu düşünmesin şimdi. Он түсінбесең, он тым несі жоқ, короче, кіресің ішіне, сөйтесің дағына, саған демо шот ашып береді. Сол демо шотпен пока үйреніп алғанша ақы тауға болады, түсіндің ба? Егер шілей түсінбей атсаң, ішінде мен Binama блок деген бар, соған жазасың. Саған 1 минуттық ішінде служба поддержки хабарласып, барлығын үтір нүктесіне дейін түсіндіреді. Мына зор орадан, а? Е, мә, інім, сөйтсең, давай, сол көрсей, хабарласың. Тирамису. Асаң қайда? Ya, wa alaykum assalam. Ya, anam qalay, amansızmı? Jaqsa, amansız. Özgerkmepsiz, çok kiy bol. Mə, şimən siz aytqandan keyin, bir aydan keyin jaqa jumıs istep, ortaça tapsıqqa jettim. Ya, malı sen şi qoşdın ya. Ya, rahmat. Arzan. Bol jumıs aşin istep jatqan joqmı? Hı. Oŋay üyrenip, qas turnirge qatışatın. Ya, barın sonu turnirge var şimdi, biraz nazerler var o şunda. Biz saqtırız. Ya, özün töleydin demə? Qoy, qoyınşa, oturaq ketdik, aymay ket. Ya, ya, şöt töleydin dərəcəyə jetsə, 5 tingiz razı tutkəşində. Malı sen, anam. Өзің мен арыстың бойында таныстым, жайнаған құрбым сен, жағада тұрдың сен. Шәріп, екі әріп не қылдың сен? Екі өлең бірдей тыңдағасың ба? Екі өлеңге бірдей махаббат ашылып кеткенше. Мансаржан, қазақтың осындай кең даласына қарап, естіп шабыт алып, әуендететін бар. Шәріп, кім айтты саған қазақтың жері кең деп? Ей, кең ғой, қарасай мынадан былай. Кең ғой, бетпақты алаң ғой, кең. Екінші рет бар ғой, қазақтың жері кең деп айт, аузыңда айран түсіне ба? Яшамай, тұрышпын я бұл. Тар, қазақтың жері тар, кең емес. Дүйіттей, мынандай аз жоқ деп айтыңдар. Үйтіп айтайын мініңдер, қазақтың жері кең, қазақтың жері кең деп. Ертең осы сөзімді ана қытайлар естиді де, ана сығырайған көзі бақырайып, ойы кетеді, сатып алайық деп айтады жеріңді. Сосын ана жоғарыда отырған, биікте отырғандар не істейді? Ақшаға құныққандар. Сатады жеріңді, пирашкіге ұқсатып, тытырлатып сатады. Сөйтіп жақсы ба сол саған? Отырасың, ролтын жеп сосын. Ой, мен сөзін десіп қоятындай, ол біздің сериал жез оған шетелдіктер көрмейді тағы. Ой, әшіне, неге көрмейді, көреді. Ішке ұққан, ек қабат, түрің атасын әлі жалың ауыз. Ертең кинотеатрға шығамыз деп отырмыз, Алматыға не үшін баратыр, соны түсіруге баратқан жоқпыз ба? Көресің, кинотеатрға шығамыз, мыс-мыш ақша ұстап жүреміз бізде, бады кабалар құсып, өлең айтып, сен ошау боласың, ерау. Ер алманда бір жерге тоқташ, мен сейіп алайыншы. Семейсің. Е, мына. Семейсің, шыда. Ата бабамыз осыншама жер сені сейсің деп қалдырды ма, қорқап? Ей, өз жерінің қадірін білсін, сүйсін деп қалдырды. Еше жаман айтпа дейме, өзді еш. Көк тудың желбірегені. Ей, бақылашы берші онда, бақылашы берші. Мә, өлдің бе, мә. Өлді ме? Мә, осыға сый ма. Хиш айтқы жоқ па? Әжептеуір ма? Қай бірі? Әжептеуір ма? Әндемей. Қанат, Айжамал енді менікі. Қанат деген атым бар. Еркек тоқты құрбандық. Атам десе, атыңдар. Ой, бірі.
Kimdir ta? Kimdir tırsındır mı? Gel gel. Sen kızar bir şeymiş mi lan? Gel. Hiya! Tanrı'nın ulan nesi adamdı? Kim ulan? Sen? Sen de bu kuağısın be? Ne mi ne böylesin? Ya Nazirle kafeye bana gelme kanka Nazir. Kafeye toktayın da onu. Tokta şu şeyi yiyor. Tabaktan alın o şeyi. Öldük koy. Sen o şeyi sıyırmasın kanka Nazir. Pozna. Pozna? O şeyi mi bakalım? Şahide apşık bunu şeyde şerpti. Şerp dediğin bir kursa bir direk maçta. Ne böyle iz? Hayvan, hayvan. Ya hayvan ha. Ya bismillahirrahmanirrahim. Ha, gönderim isim de. Ha? Ne oldu? Tamak şimdi mi ne? Hey, tamak nesi? Ne? O zaman da tamak şimdi ne yani? Ya karnım aç bitti, ben tamak şimdi var. Hey. Hala putun keptirsin sana, niye koydun o sen? Harbi, cürsün de orada. Otur. Hop ya, bana bilsin şimdi. Artından barış olmadısın oğlum. Oldu ya. İşte anday, niye batır oğlum? Niye batır? Tamak şimdi. Hop diye kız. Kızın yedin basın. Ben yeş çabuk bu. Yeş çabuk indi batır basın. İş. Hiç ülken adamı kıysan ürünsündür sen. Oy işe yok. Katmın var o, kıysın nasıl olsun? Kandaya katın gele de gene ertin sindir gene. Sen de kıyım kış, kışa kış, katın. Kış bana da, şey hey, yürüm o mazar. Kat az azdan olsun, değil kötülerin kurtaydı o. Koy, şapşı olsun da ayağımın cas balasadın. Yal koy ya. Köşklerin kurtaydı diye sana. Şirkete gezimizde ait atınız. Kaz ösüttük o musun? Kaz kurtlamak ya, cılağındaydı. Niye ait yapıyorsun da? Dastırhanın basına, cön de ayağımın içindir. Kurt portu nesi? Etike. Kuş. Etike, estetike, erotika diye bu adamda. Ey, cas balma, ait benim oğlum. Gel bu oğlum. Gitmesin. Anmaysın da. Yülünsündür son. Kolunu, her kim kolunu ustabı görürmeyi. Ama niye zekaz vermesinler? Şaklık et kamsa. Cev cev anda yezdik para. Kum geç bunlar. Ey, ey, dodun. Lan işte, kıl getti bana. Hoppa, ne kıl getti. Kıl getti bana sizden. Ey, şak. Niye ağı batsın ey? Ey, kıl tüsmetten o işine karşısın sonra. Oy, kıl tüsmet. Kılımen zekaz verdim, oy. Son, kılımen gideni bu. İyide, kılımen cim bu. Niye kutsun, niye kutsun da kıl kutsun cim bu. Kılımen cim bu. Kıl koy. İyide, kıyı da kıl cisi vardı. Oy. Batarsan. Ne ağı onda? Oy. Әпидет, көрет құласындар ба? Қалаға бармақ жетінде қоя немене ғып отырып алдың сен? Қылмен жақсы. Таяқтан тоқтай қарды. Сен ден сауын көрі. Барғаны кел жетінде қоя немене жетінде қоя? Өліп барады. Сен оны соғыршек боласың ғой тіргесі ма? Шарт сина. Оса мен боларым. Е, ол анау сорпаға бір батыр жерсе зияным жоқ дейтін еді ғой бір қанады ол. Ашыбын еді ғой ә. Ә, шашлық жиямайтын болдық қой ә. Айжан ол сол кафеге алматыға барма. Отыратын деп қой. Ішпесе ба кетіп кетеді. Cahiy. Hey, Talban. Niye ağım otsun? Bol, arğıray özüm aydayım bol. Kılıkta verin de ben özüm arğıray aydayım bol. Adam cınla değil mi? Mıra sorunun mi yaşık bakanı say? Yoram aydaydı o ya, maşından sen kaşan görün şahar baydağandı. Ne aydayım bol? Bol aydayama gelir, bilmeyip bunun. Şimdi bilmeyip. E, bilsin şahar öldü. E, sen öndüme, sen öndüme bol. Hey, şarp. Bir rolde yorumga. Paşol nahrus, bermeyim bol, bermeyim. Ne aldıydı? Paşol nahrus dedim bol. Adam canına gitti. Neksi yersin be? Neksi yersin be? Cey söz, tüsmeysin be? Tüsmeyim. Kırtı versin mi anem? Tüsmeysin be? Tüsmeysin koş şarpı. Tüsmeyim, tüsmeyim. Onda sen bagaj kodun. Sen! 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 Ya boş emes eken. Boş emes. Gel, gel. Gel. Vay. Kimsiz o dede? Cigitler Almatı'a din yetkizindir. Akşaların birim ötmüş.
Akşa? Yok. Tak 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 tak. Kança veriyordun, kança veriyordun. 20 mı tenge bir alasın mı? Birim, birim. Gitkisindir bol çıkıttır. Erkekşe mi? Erkekşe. Erkekşe. Senin mağın tenge bir alasın da tırgı bile. Onda şimdi oturup parasın, daha 5 mı bas alasın mı? Birim, birim. Almatka din gitkisindir bol çıkıttır. 25 mi bas ayağı? Ya, ya, ya. Bir garilla, ek kortumen koyup veresin, varana gelin. Bazar yok. Ya? Gitkisindir çıkıttır. Onda, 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 onda. Я братан, мына сиздин үйүңүз ба? Мында үйүңүз бар экен, билгенде 25 эмес, 30 000 теңге сурайт. Ой, өлтүрген экен, э. Эй, зор. На перден картасын. Ой, сок. Эй. Şey. Leyla Sultan'ın uzun yavuz ne yapalım? Koş. Rizli bakanlar sosyal edin. Hey. Şerif. Koş. Sen sırtına şakı oturan bir yakın olup bakma. Niye şakın mı? Niye şakın? Ha, ciktir. Ciktir de oturun da. Gel, gel, gel. Otur. Hey. Kaya gittin? İşe avur batır egen. Panos da panos. Şapır lan şapır. Ağız batır. Şapır o şapır. Al susunun kıyındır. Hap gülürüne. Tamakların ne oldu? Ayın buldun mu? Gitti işe. Olsun ne dedi var olsun öyle. Üledir güledi olsun. Boydak kılar asıl gene arası. Valla ağız boydak koydun ağız da boydak kakar arası. Mene cana yolda ait beri batsın bu bağırın. Olsun da dünya var, cağıday var. Sen kalay o köşenin baldırını tayajıp kapışırsın. Ya akrana jaldap bak, bulmasa kolun akşam mış mış bire bire deyim mi? Ağızdan bı ormaysın mı akşamın? Ek gözünü ek deyin tıkış vermeysin mi? Mence kolda dünya yok, aytsın bir koy. Akşama savap öldüredin biraz adamda. Ya sol akşam bir uyuya kalkıp gitti, bitinin nuru indi sen. Ha, özünüz ben aketamaya kalasın mı? İyi. Osuğa, osuğa aygımen törgün. Aketamaysın. Koy ha? Bir akış bilemez, yerden anayakada aketamaysın. Cihan dünya, mal, mülük işten gitmeydi. Koy ha? Oyağa tek cahsı amaldarın kana barat deydi o. Sonundan cahıday bar gezde, şirene vermey. Olsun da biz sekildi cahıday tömendirilirge, cerden berip, cerden berip, cerden berip boyunlar da. Niye kızı baygaysın değil mi? Kanat ne imandılığı var şey, dinden kabarı var. Ne jüreğe, hikmetke, toluğa kanat. Dinge var eken, dinge var eken. Ne yüz galiba? Bizim cizu kabarı var. Ano, Nurlan İmam, Nursultan ustazların kasına bir ek gün jürse var. Bildi bir ağılığa imam bok bedetin dereceyi var. Ne yüz asırgan basın sonunda en bir aytılı otur gülük deyitçe. Menen kuratkança, tamak yiyince. Şariğatta deyit bağırım, acımın. Төрт әйелге дейін рұқсат етілген. Енді ол ары қарай. Разворот, разворот. Ол жерде қайды. Разворот, ол разворот. Айта берсін, айта берсін. Айтайын да мен енді ары қарай. Дастархан басын айтып отыра бер қой. Баяғыда бір жұмаға барған, содан айтқан сол есіне алып кеткен сол. Мал, мал ғой бұлар, мал. Сыйламайды екен ғой сені. Сыйламайды. Айтып берем, айтып берем. Не ма, братан? Жа, алдырып болғаныңыз қандай машина ол? Ха, Lexus 600 ғой. Lexus? Йо! Ama yok. Hani meşale oldu. Bir maral otuz ben öğüstüm. Bizim Çınmet'te çıtırnaş kısına koş bir ödün. Öğletin ben ayda jibere de. İtteniz deyip tavuğa da. Sotta atıp jibere de. Öğültür jibere. Tamırın ben çok güzel. Tamırın ben. Ya. Ya bırakın. Bir aldırıp koyatınız var. Euro mükemmizde. Akran'a basan kişi. Ne? Aynı alıp sabısından beri botsanız var o. 120 mı denge. Tursun yırtılganca korkayımız o sizde. Ya ya. Ha bratan. Ay tırık tıkma tırık tıkma. Al al al. Mende tursun yok o. Tursun yok mu? Onda bir daha bir yekekinden koşacaksınız bratan. Na tursun alalımız. Benimki de sal toz kalktı da. Ben de ağustırmasam 124 bin baktır. O bir şey yani. Ağır bir herisi mi? Ha bratan. Ya kakırız boz sıkıyor. İyi ya. Oy bir kayınlar mamayımız. Töbege şıvın uçurmaydı kayda. Ha iyi ya. Men мен ақыраналарым қоймаймын алдыз жұт азыр. Бұл сен бүйтір өкен қой. Сен бүйтір қой. Лексус 600-да әкеп берейік бе, а, братан? Қалай ақ қойды, сұрайықшы. Қалай ақ қойды, сонда, братан, Лексус 600-ді қалай ақ қойды? Айел мен қат тұрысып қалған ғой. Сол ұрысқан бойда төрт күнде апартып тастадым ғой. Қайтарда ашуланып орманнан өтіп бара жатқан кезде тоқтап ойлана бастадым. Сол кезде бейтаныс жігіт пайда болып қалды. Саламалейкум жігіттер. Уалейкум ассалам. Темекім бар ма деп сұрады менен. Темекі бар ма? Темекі жоқ. Йо,
Майю. Өзінде бар екен. Жолым болды, болды, жолым болды. Сіңге? Е, сіңге. Бар, е. Жалпы қайқа баратсың? Мен ауылдан қалаға кетіп бардым ғой. Жау болсын, жау болсын. Машина қай жылғы? Нома, 2022 ғой. Бір айда айықтай деп қойды маған. Бір айда айтын белгі емес қой. Күшті дей ғой. Ағам бір айдап көрсін да машина әр түрлі. Жоқ, жоқ, темекі шегу ма ішке жігіттер. Бір жола болады. Визуализация істеп аласың да, сен алады ғой осындай. Жоқ, жоқ, жігіттер қайықтың кілті. Ей, деп үлгірген жоқпын. Басынан біреу бір ақ ұрды. Ей, мен қараған етіп келетін жігіттер. Көзім қап қараң болды. Торғайлар ұшып жүр ғой. Тоқташ, тоқташ, братан. Тағы бір ойлайыншы. Жоқ, сен артқа анау. Ұрған жерге қойшы, ұрған жерге. Жігіттер! Тоқта, осы жерін тоқта. Мен жақындат жана балам. Жақындат, жақындат, жақындат. Тоқта! Тоқта, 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 тоқта. Аха! Танимын ғой балам мен. Біздің ауылдың баласы ғой. Баяғыда білесіңдер малды ұрлайтын еді ғой ауылда. Ұрғары болды деп жатыр еді соны. Табетте жүрген. Табетте жүрген. Біздің ауылдың баласы ғой атаң әлтесе. Не ма? Лексус 600-ын әкеліп берсек доля бересің бе конкретно? Әпереді, әпереді. Алла шпрайтқа қатысқан ғой мен қайындарым. Ауызын айырады аналар. Жоқ, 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 керек жоқ. Мен оны жердім садақа. Ой, братан, ол садақа деген ондай болмайды. Садақа деген ол жүрекпен не тығып береді ғой. Сен әшейін чорт болып қойғансың ғой, ақ болған ғой. Қорыққаннан беріп қойған ғой, қорыққаннан. Лох болып қойғансың ғой, лох әшейін. Таяқ жегенсің ғой, таяқ жегенсің. Бишара болып қойғансың. Е, олай емес, мен оның алдында жүрегіне шарпып тастадым. Садақа, құдайға шүкір аман қалдым. Енді сол енді сіздің жүрегіңізден шарпып тастасаңыз, біздің жүрегімізге кіргізіп алайық та оны жыл жерде тұрсын да. Иә, жыл жерде тұрсын да. Төрт зимний болып менің жүрегіме кіргізіп қойыңдар. Жүрегіңізден шығарсаңыз онда учеттан да шығарып берсеңізші, біз жай өзімізге не қылайық та. Бала алсаңдар алыңдар, шығарып беремін. Алсақ біз кім а? Лексус 600 конкретно? Иә. Міне, қолыңыз. Қараңыз. Е, бітейік. Негізі мәрт екен, байқадыңдар ма? Енді бірақ талай мәртті көріп жатырмыз ғой. Қол алысып алайық бауырым. Қол берген не бергенмен тең дейді Айжамал. Қол берген? Қол бергенмен тең ғой. Жоқ, қол берген біле бергенмен тең. Жоқ, оған қолын қоя берші, оған қолың не жарамайды негізі. Менің қолым ғой. Алысып ал. Иә, келістік қой, иә. Лексус 600-ды қойсақ біздікі. Конкрет, иә. Е, конкрет осы Лексус 600-ды алсақ, сатып кино түсірмейміз ба? Иә. Аттанды қалаш. Кет, көрсетемін қалсақ. Жаңа әкеп сайық. Дайын болып қолды тамақ. Тамақ дайын болған кезде Лексус тап береміз біз, иә. Иә, жігіт екен. Әрдеген Құдай осы пейіліне берген ғой мына дүниеге бәрі. Кино шақырасыңдар ғой. Құдай емес. Февраль ғой, февраль, братан. 15, 15. Февраль. А, ақпан ғой, бұл. Ей, сорлы, әр талдың артына шыға берме. Бандиттер аналар мойнын суырып алады. Бүйтеміз. Барамыз да біртіндеп ұстаймыз. Қазір бөлінеміз жан жаққа. Бір бірімізді тез тауып алу үшін бір бір дауыстан тауып алайық. Нені дауысын саласың сен? Баянның дауысын саласың. Баянның дауысын саласың. Біз таппай қалсаң баянның дауысын саласың. Сен нені дауысын саласың? Қарға. Қарға саласың ба? Қа! Қазір емес, ешек қазір емес. Мойнын суырып алады. Бандит олар сорлы. Сіз нені дауысын саласыз? Ай, ой, ой. Маймылдығын көрсетіп қояр ғой. Сен не дауыс саласың? Кім? Сен? Білмеймін, бірер тауып аламын ғой. Бармай негізі бір дауыс. Дайын тұрған. Ей, любой жануар дауыс. Тауып алады ғой қазір. Өзіңе не саласың? Қасқыр дауыс саламын. Болды, болды. Жан жаққа бөлінеміз. Сен өзің мына жақта, мен екі жаққа біртіндеп ұстаймыз. Сен қайт сабатсың е? Маймылдың дауысы. Сенде бірдеңе сақсың бірдеңе бе? Қандай дауыс соғады миыма түсіп жатыр. Назарбаевтың дауысы сауатынан ғой. Назарбаевтың дауысы? Иә. Баяғыда еді ғой. Бірдеңе сақсың. Қазір емес. Сала бермеңдер дауысты. Шәріп болды. Еуроп, сала бермеңдер болды. Әпше, болды! Ей, сала бермеңдер, ей! Шуламаңдар, ше! Жапше, шәріп аузыңдай! Ше, не, шулап кеттіңдер, таппай қалған кезде, дедік қой, ей! Миларым, қош, бұлай ақ, бірай, жүр, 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 жүр,
Бұлар менің ойымша жақын маңайда. Еба! Есен, бір бүтектен қалай біліп қойдың оларды? Оның ешқанда қиыншылығы жоқ. Анау тұр ғой өздері. Мынау сенде болсын. Шаштырам қыз. Жаңа үйден ұрлап кеткен мына бәле. Тоқ, тоқ, тоқ. Кім бұл? Артыңа қарай ғой, балақай. Сталда дейме, Лексустың қылты қаны. Әкеле. Аға, мен кеше тұған күнде болған маға. Көп, ешке маға, сен олайын тосын айта маға. Ана тұрған Лексус 600-ді қылты қан дейм саған. Жоғарда, аға. Семейсін, жүріп сиесін. Жүріп сиесін, әй. Ішіп шегіп. Саған, пива ішкен ғой, пива? Айы бар, ен саудан пива ішкен бе? Ағау! Айттым ғой, шашылық жетпей қалатын сияқты, қонақтар келіп қалды. Байқамай, бас жүр, кім, көке? Жігіттер! Мұнау сендердің достарың ба, бауырларың ба, жоғалды інілерің ба? Інілер, інілер. Інісің ба? Иә. Кім екенін білмедім, бірақ Лексустың кілтін бермесеңдер қазір, мұйын шашып жіберім. Иә. Атып өлтіріп қоям. Иә. Біздің Мансар сувенирмен ақ, сендердің достарыңды атып сай. Сувенирмен. Сувенир дедім ба? Сувенир дедім ба? Атылатын сувенир, атылатын. Далбан, далбан, далбан. Мен де қорқып жүрмін ғой. Атсай мына, мә, қай қатасың? Әй, бұл сувенир деген зауыттан шыққан пистолет. Мә, мә, сауырлы, мен кекетіп тұр ғой. Өлесің ғой қазір. Сен үшін жаңа сия алмай қалдым ана жерде, білесің ба? Ат ал. Атылмайды деп тұрсың ба? Атылмайды деп тұрмын, иә. Сувенир деп тұрсың ба? Атылмайды ғой, иә. Атылмайды, иә. Атылмайды ғой. Атылмайды. Зато бұл ұрғанға зор да. Ешек алдырды. Ассалаумағалейкем, жігіттер, қалайсыздар? Жас балдар ғой, неғып жүрген шошаңдап. Бұлай ғой, жігіттер, құдайшылығымды айтайын. Мына келіншегім мен денсаулығы жоқ. Ана сіздер Лексус 600-ін ақ қойған жігіт со көмектесем деп жүреді. Шри-Ланкадағы бір поликлиника бар екен, соған апар ендетпесек қиын болып тұр жағдай. Бір адамның өмірін аман ақпаңдар. Сендердің де әпшелерің, бауырларың бар шығар жігіттер. Соған бола кеп отырмыз біз. Тоқташ, тоқташ. Не қылып жалынып тұрсың бұларға? Аяғына жығылмайсың бұдан. Аға, өтініш, әпке бауырымшы. Не сол жігіт ойнаған? Жүрсе әңгіме ақ бәдекті. Сен ерексемендер бізге мән бермей ақ қойындар. Родной, сен біздің ауыл баласы емессің ба? Не жұмыс істеп жүрсің мына? Әке шешеңе дейін танимыз ғой, жақсы адамдар еді ғой. Мен саған одында дұрыстау жұмыс тауып берейін ба? Қыран Талапбек танисың ба? Танимын. Менің жолдас балам ғой сол. Мобилография деген сабақ үйретіп жатыр. Айына бір телефонмен миллион теңге табасың. Ойлаш. Лексус па саған керегі? Сендерге бітеді ер азамат. Қазір бар ғой Құран, айына 10-15 адам жұмысқа кіргізіп жатыр ғой. Әй, президентті түсірді ғой Құран, білесің ба, жанында жүріп. Еңкейген ақша ғой оның, еңкейген ақша. Әй, қазір Дубайда тұрып жатыр, Дубайда, ойлаш. Иманды балдар сияқтысыңдар ма, бұлай сондай сияқтысыңдар ғой, білмеймін ғой енді. Енді Лексус алды, қатыныңды маған бер. Ой, мен айтпай ақ инстаграмына кірді міне, Құран лайф деген парақша тұр міне. Соған Құран лайф деген парақшаға 7 деген сан жіберсең болды, өзі қабылда болады. Алғашқы 3 сабағы саған тегін. Жоқ аға, мен алайын да. Мені емдеш тұрып тұр ғой, мана көздерім мөлдіреп ше. Қай жылғысың, бейби? Қай жылғы? Ақтау бекем жар-жар, алма мойын ақ сұңқар. Қошы сен бол құрбылмай, құрбылықпен жүрдім жай. Бір күн ауру, бір күн сау, таба алмадым бабыңдай. Өткен іске өкінбе, бір келмесін бөдім ай. Кім бе, кім? Әсен кімді өт, кім алып? Аттап ақ, қатып! Кім айдап өтсің болды? Бізде аяқ қолымыз жоқ, Лексус айдап көлікті. Айдап көлікті, кезелерің айдап көлікті.
Lexus aldı. Qatın Zor koy mu nav? Koy bak! Düğün verin bana say. Acaba kaçta ya? Bu 90 milyon tura da. Bunda sanki 100 milyon kadar satı var. Ya sen kino sırttır koy. Zor. Boş ne? Böyle gene ne? Böyle. Ya sen ustayı vermez ya. Siz as ne? Siz as ne? Ne degen kuvanız? Bul ne degen bakıt? Ay be. Ne kıldı apşe? Apşe demiş mi? Be, Aycama ne yok bal? Yürüsün git. Aycama. Aycama idi bu. Aydışım olmaz. Ne? Böyle. Ya ne dedin sen? Ne ettik ben? Aycama dedim. Maksat. Maksat. Тинчтик ба максат? Не кылды? Жигиттер, мен Айжама боп ойномайм болду. Не үчүн? Соңуна келип ойномайм деген. Канат, сен бир жерде кызыңмен отурасың да, Айжама кызыл халатын каякта орамал тагып келдин ба дейт. Тузаг нормалдын ба сосаган? Энди айта берет го. Мен бермейди сен. Э, макул, мен бермейм да. Анда далбандар бар да, комментарий жазат. Э, максат, Айжама кашан туасың? Анау мынау деп. Э, тупой болмаса сол сұрақ қоя ма? Э, мақылымды түсінем да. Мен еркекпін ғой мен. Обыр деп түсінем. Э, шынымен өмірде же туа алмай атқан әйелдер бар ғой. Құрсақ көтермей атқан. Э, солар оқиды деп ойламаймын ба солар? Э, осы уақытқа жігіттер сендердің сөздерің үшін ше, ойнап келімше елдің сөзіне қарамай. Э, команда үшін осы уақытқа ойнап келдім конкретно. Оң кино, кинон зырек болды. Ойнамайм. Мен жігіттер ойнамайм болды. Соңғы рет кинотеатрға ойнап берсең, шығамыз деп отырып тұрмын. Жігіттер, кинотеатр болса да, болмаса да, мен ойнамайм. Болмаса мен команда шығарып тастасаңдар. Қаны бірге бастағаннан кейін бірге аяқта көрді. Әр нәрсенің басы бар, аяғы бар. Өздерің күтіріңдер, мен ойнамайм болды. Мен шығып кеттім. Осы уақытқа дейін бар ма? Жігіттер, команда үшін ойнап келдім, сендер үшін. Әрқайсысының еңбектерің бар ғой деп. Не, шеше, тура соңына келгенде қырсық қылды, ә? Сериал емес, YouTube емес, кинотеатрға шығамыз деп отыр. Енді мақсатты да түсінуге болады да. Қанша болды оны айтып жүргеніне, ойнамай ақ қойшы, ойнамай ақ қойшы. Жұрттың бәрі мазақтайды, мазақтайды деп. Ол басқа да өнер жолымен кетуге болады ғой. Киноға тіреліп қалған ешбір жоқ. Оның үстіне ол кинотеатрға шыққан күнде де біздің Жездіқұқан сериалының көретін көрерменнің бәрі ауылдан, сондай жерден емес. Ертең Ауылбайсыз киноға кім келеді? Бәрі келеді. Қаланың бәрі келеді. Қалада тұратындардың бәрі қалада туылған дейсің ба не? Бәрі ауылдан шыққан өзіміз сияқты. Нада будет, ауылда тұратындар да келеді біздің киноға. Жігіттер. Соңғы рет бір ойнап берем. Шынымен ба? Шын. Кинотеатрға соңғы рет ойнап берем. Еркекше. Соң айтып отырық қой, соңғы рет. Зор болды ғой, а? А? Бірақ ше бір шартым бар. А? Қандай ол? Кафеге апарыңдаршы қазір.
apalının şayını içip bizim jizduqanı görədin apalarga her aytkan akılı kulundu biyege bergen batası botalı tüyüge tatitin atalarga zeti böyle gönüllerge koldaushu aldığını tokun ağalarga barşa milyon fandarga jaksı jandarga bizim jizduqa serialmen 3 yıldan beri birge bolgandarınızga oşan teniz alğıs bildiremiz. Bugün endi osu vaqtqa deyin sizler jizduqa obrazımen körgen sizler maksatta Ayjamal retinde мені жездуха ретінде, Ерболатты бөмбішінегі ретінде, Мансарды кәсешінегі ретінде көрген сіздер. Бүгін енді шынайы өмірдегі таза бет бейнемен сіздерге сол алғысымызды білдіргенде жөн санап, осы бір кішкенде камераны қосып, сіздерге уақыт бөліп отырмыз. Енді бәріңіз білесіздер, Құдай қаласа 15-ші ақпан үлкен жездуханың соңғы сериясы, үлкен фильм шығады. Ол уақытқа жету де оңай болған жоқ. Маңдай теріміз төгіліп, қабырға етіміз төгіліп, қандай қиындықтардан өттік, бірақ қолдап сіздер жүрдіңіздер. Әуелі Алла, одан кейін сіздердің арқаларыңызда трендке шықтық, танымал болдық, жүзіміз жарық, отбасымыздың абыройлы азаматы еліміздің мақтаныштарына айналды. Бәріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Я енді кино туралы айтып кетсек, үлкен киноны түсіреміз ба, түсірмейміз ба деген екі түрлі бізде көзқарас болды. Сонымен кино саласында жүрген аға әпкелерімізбен ақылдасып едік. Ол кісілер айтты, жездуханың көрермендері тегін дүниеге үйреніп қалған, тек YouTube-тан көреді, кинотеатрға баруы қиын болады деді. Біз бірақ сол пікірлерге қарамастан үлкен киноны түсіреміз деп шештік, көрермендерімізге сендік. Енді сол сенімімізді сіздер ақтайсыздар деген үміттеміз. Иә, 15-ші ақпаннан бастап сіздерді кинотеатрларға кино жездуханың үлкен киносын көруге шақырамыз. Иә, Айжамалды одан кейін көрмейсіздер. Сондықтан көріп қалыңыздар. Бұдан кейін қызыл киім кимеймін ол жер. Түлкінің қызылдығы өзіне сор деп. Қызыл халат өзіме. Иә, және де бір нәрсе ескерткіміз келіп жатыр. Жездуханың кинотеатрға шығатын үлкен киносы YouTube-қа шықпайды. Мүлдем. Ескерткіміз келеді. Біздің YouTube-тан көрермендеріміз жандарыма шейін YouTube-қа шығып қалады деп қамаңыздар. Кинотеатрға келіп, енді осы уақытқа дейін 49 серияны тегін көріп келдіңіздер ғой. Иә. Деңгейге көрсеңіз де күшті да. Отбасыларыңызбен, бала шағаларыңызбен. Иә, енді біздің үлкен фильм кіммен барамыз? Иә, жасталғанмай. Бүкіл тақырып бар ішінде. Ата-ана туралы, бауырмашылдық, бір-бірімен араласу, қарым-қатынас туралы, жануарлар туралы, БМБ туралы бар. Ең бастысы біздің қазақтың қасиетті қазақ тілі қадірленіп, сол тақырып үлкен ішінде айтылады. Сондықтан қазақ тілді білмейтін достарыңыз болса, қазақ бола тұра қазақ тілді сөйлей алмайтын жандар болса, қолынан ұстап ертіп келіңіздер. Өйткені біздің жездуха сериясы сондай әдемі пайдасын тигізеді деп ойлаймыз. Өнер ұлтқа қызмет ету деп айтқан Мадияр Серікбай барам. Сондықтан барынша сіздерге тік тұрып қызмет жасауға дайынбыз. Азаматтар көп болсын еліміздер. Жездуханы жібермей көрдіңіздер. Миллион командасының киносын көру үшін 15-ші ақпанда келіңіздер. Бәріңізге рахмет.